Финал тапхӑрне тухнисем ҫак кунсенче Шупашкарти вырӑс драма театрӗнче те пухӑнчӗҫ. Кунта Ҫӗрпӳсемпе Канашсем спектакль кӑтартрӗҫ. Осколок у него был, тяжелый такой, железный, с острыми краями. Только это совсем не тот осколок, от которого погиб отец Вовки. И Вовкина мать умерла просто от болезни. Вырӑс драма театрӗн сцени ҫинче Ҫӗрпӳ хулинчи иккӗмӗш шкул ачисем. Вӗсем иртнӗ вӑхӑта таврӑнса ҫул ҫӳреҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑлӑха тӑрса юлнӑ ачасен сӑнарӗсене калӑплаҫҫӗ. Театр мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен эпӗ питӗ юрататӑп сцена ҫинче выляма. Тӑххӑрмӗш класс пӗтерсен эп пӗлеп ӑҫта каймалла, артист специальностьне илетӗп. Ҫӗрпӳ хулинчи иккӗмӗш шкулта ӑсталӑхсен калейдоскопӗ театр студийӗ ӗҫлет. Вӑл ҫулталӑк каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ. Ҫак пӗчӗк тапхӑрта та ачасем артист ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывма ӗлкӗрнӗ. Канаш хулинчи пиллӗкмӗш шкулта вӗренекенсем те финал тапхӑрне тухнӑ. Вырӑс драма театрне артистсем хӑйсем анчах килмен, пӗрле вӗсем пысӑк йыш илсе пынӑ. Юрӑҫсемпе ташӑҫӑсем, тӗрлӗ музыка хатӗрӗпе калакансем, ал ӑстисен ӗҫӗсем фестивалӗн юлашки тапхӑрне илем кӳреҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем театр вешалкӑран пуҫланать текен каларӑша та лайӑх ӑнланма тытӑннӑ. Сцена ҫине тухиччен чӑн-чӑн актерӑн хӑй вылякан сӑнарӑн кӑмӑл-туйӑмне ӑнланмалла. Канаш хулинчи пиллӗкмӗш шкулта вӗренекенсем те ҫакна чухлаҫҫӗ. Фестивале вӗсем Михаил Зощенко калавӗсем тӑрӑх лартнӑ «Больные» спектакльпе хутшӑнаҫҫӗ. Эпир икӗ уйӑх хатӗрлентӗмӗр, йывӑр пулмарӗ. Вылянӑ чухне эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ман шутпа, ҫаксем фестивальсем ҫынсене пухма пулӑшаҫҫӗ. Канаш ачисен пултарулӑхӗпе Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров та савӑнчӗ. 90-мӗш ҫулсенче шкул театрӗ манӑҫма тытӑнчӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫӗнӗрен пуҫарса аталантарас шухӑш вӑхӑтлӑ йышӑну, палӑртрӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, Асам фестивале пуҫараканӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн муниципалитет тапхӑрне кӑҫал тӑватҫӗр ытла ача-пӑча студине ҫӳрекен 5 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне хальхинче камсем лекме тивӗҫӗҫ? Ҫак ыйту хуравне тӳресем финал тапхӑрӗ вӗҫленсен раштав уйӑхӗнче пӗлтерӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.